nigeria human rights activist and former presidential aide rena omokre has vowed not to set foot on african soil until president muhammadu buhari leaves office in twenty23 omokre stated dis after some pro-buhari supporters allegedly attacked im in new york after leading a protest to the united, States, united nations general assembly while president buhari was addressing the high-level session on friday. According to him, the group trailed him to a hotel where he was lodged and attacked him. The former media aide to ex president Goodluck Jonathan said the current administration may be planning to give him the Kano treatment, hence, his decision to stay away from African countries. He wrote on Facebook The Buhari administration is so shameless. How can a known pro Buari group openly celebrate an attack on me in New York? it is not clear who was behind it. and on a non-pro-government newspaper, daily times, they are even warning me to expect worse attacks. this is insane. ordinarily, the nigeria government and its agents should not gloat over a possible attack on a citizen in a foreign nation. do they plan to give me the Namdekano treatment? let them know. i love traveling, but don't expect me in any african country. as long as these tyrants, is in power. Kanu, leader of the indigenous people of Biafra, a separatist group, was recently arrested from Kenya and extradited to Nigeria under controversial circumstances. The Kenya authorities had denied involvement the IPOB leaders' arrest and extradition. Kanu is currently in custody of the Department of State Services and awaiting trial on treason charges. Hmm. Uh, attacking uh, renomocrist not even the issue you know, that i really want to talk about now maybe that one can be talked about after this my main point: they are not even ashamed hiring people to come out ah uh, because no sane person will come out and say oh yes 1 nigeria in that diaspora they now went as far as recruiting people we saw all those videos very very shameful disgraceful disgraceful of course they would not stop at that well a lot of people have been saying it especially those who are in diaspora who are criticising the government this buhari government eh, is something else so hmm so you better stay over there because the people who are even shouts and who are saying yes it is good it is good that they attacked him it is good they attacked him go back home they are they are suffering eh they are suffering no be here and that is why people are saying just be on your own let every region be on their own even to make matter easy just let everybody let there be restructuring they don want it what they want is for dem to islamise nigeria because what is happening in afghanistan with the taliban is what they love they like it, they support it and they want such a thing to go round nigeria and that is why when it come to sharia in that their kano they are always praising the act to high heaven wen well, my broda god wi protect you and your family buhari and his agents will not see you at all god bless you you are di only pesin notice yosuf buhari don know you if you are existing you visit to you know visit to nigeria moson eh wey e dey move go who tell you say you no know, you no know ye yeah, buhari no know am dat is a very big lie you have just told yosuf uh, because you wont be responding nor commeting if you particularly did not noted im yà wà wíṣẹ́dí buwande nonno apc di courtesan will use you for pepper soup you can see how dem are killing pipo shedding innocent blood jubilating terrorists in power ask lahi muhammad di chief voucher you are correct buhari regime is a regime that silence pipo if you talk they will kill buhari believe so much in killing they will kill buhari believe so much in killing he will fight and run away leave to fight another day it is a wise decision you have made this mad illiterate tyrant and his funny supporters are not civil neither do they understand the tenet of democratic governance you are more useful and valuable where you are of course o so, and that is why you see that uh, in that place uh, they don't even protest for good things that will benefit them in the northern area they don't come out to protest you see here that uh, people are being kidnapped people are being killed uh, people. They don't come out for they don't they don't just do that. They they don't just do that. But when it comes to all these uh, things that are supposed to be personal to them or whatever, that is what they will be carrying on their head, this area. They stay on your hold. They won't. So, like somebody said, you are more valuable where you are to come and do what in Nigeria. The ones that are in Nigeria see how everyone is squeezing face, everyone is frowning. he did the right thing. This regime is worse than a military government. They don't even care for the life of any citizen. God have mercy. Buhari regime is a terrorist regime. If you ask, Buhari will be after the person's life. If you talk, yeah, they will be after the person's life. It is unfortunate how Nigerians react to news. You guys should clap for Buhari for the attack then. Brothers are not just Nigerians. Me whispering so I don't get stabbed. They are Northerners. Yeah, they are Northerners. They are not Nigerians. Which Nigerians are they? They are Northerners. What is it coming? What's the coming to Nigeria means to ordinary? Is coming to Nigeria means to ordinary, ordinary Nigerians. It is your personal life and it is no one's business, irrespective of who come and who does not come. Nigeria will remain and will be intact. Bwari Teno will soon come to an end. Hmm. That man is not serious. He's never a cow, but you are the supporters of killers and cows. safety first! buhari and his agents and subordinates are all evil men! provided money is swingin in your account all place na home enjoy yourself guy! fulani are always cowards di yoruba agitations wu are very angry and ready to fight! dis are yoruba patriots wu have really prepared for battle wit dem dey confronte dem and dey collect di buhari banner truth is um, is is sure. wow reno you have stolen enough to keep you comfortable you are not staying away because of buhari but you know we are all waiting to collect our share of the billionth people like you have stolen hmm. the present government are not stealing Nabi. buhari must be your innocent hero what a shame wen dis pipu tok eeh di pipu wa na supporting uh, it like eh, the pipu from the south west na dia dia melooying down dia really melooying down if you, if you see dem but di northerners are di ones wa still carrying it upon dia head you know, now that eh, they don even know which is which now nah, where tinubu is gonna whether tinubu is gonna contest or is not gonna contest dia before da you see dem da join hands togeda wit di fulanes and begin to yarn da yarn or pata. So, guys, let's you hear your opinion and have your take on what Renault has said.